Асааҭ 6 рзы аус нагӡатә хацыркын актәи аихагылаҿы еиҿкааз ахәылԥаз программала. Еизаз ирыман «Алшара» ахәыҷтәы жәлар ринструментқәа рансамбль «Агәыӷра» инанагӡоз ашәақәа рзыӡырҩра. Аҭааҩцәа рхаҿсахьақәа рнубаалон араҟа имҩаԥысуаз агәахәара шырнаҭоз. Ахәыҷтәы гәыԥ «Агәыӷра» анапхгаҩы Мариана Рыжԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷқәа маҷк ргәы хыҭ-хыҭуан, аха аинструментқәа рҳәара ианалага нахыс ашәара рхыԥсааит. Ишәон ҳанаауазгьы, ус рҳәон, ҳшәоит, аха ргәы сырӷәӷәон, ҳазегь ҳгәы еибарӷәӷәаны ақәгылт сгәы иаанагоит. Иҵегьы аусқәа ҳамоуп, ԥахьа аҩбатәи етаж, ахԥатәи етажгьы ҳақәгылоуп, сгәы иаанагоит, ҳхы иаҳарԥшып ҳәа. Анаҩс еизаз рҿынархеит аҩбатәи аихагылахь. Араҟа дара ирзыԥшын ԥшшәы рацәала ибеиаз ацәыргақәҵа. Иара убасгьы иархәар рылшон еиуеиԥшымыз анапкымҭақәа. Аҩбатәи аихагылаҿы ихадаз уадан амилаҭ газеҭқәеи ашәҟәқәеи рыхәша. Зегьы азҿлымҳара зырҭоз хәмаррахеит квест-викторина. Иара шьақәгылан ашәҟәқәа ирызкыз азҵаарақәа рыла. Доусы имоуп алшара ари ашәа дааҭгыланы ииҭаху ақьаад алхны иаартны даԥхьарц. Анаҩс иара азҵаара дзыԥхьаз ииашаны аҭак ирласны иҟаиҵароуп 5 минуҭк иалагӡаны. Ииашаны аҭак ҟазҵаз иаразнак абраҵәҟьа аҳамҭа иоуеит. Доусы ишьҭихыз ақьаад ианыз азҵаара аҭак иашаны аҟаҵара зылшаз маҷхеит. Секундқәак ирылагӡаны аҭак иашаны иҟазҵаз дреиуахеит Аҟәа араион абиблиотекатә система ахада аиҳабы, Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩы Зинаида Сабикиаԥҳа. Акаталог аҟны иарбоу библиографический указатель акәу, апособие акәу ҳәа ыҟан. И описаниеуп. И аҭак иашаны иҟасҵеит. Имариан сара сзыҳәа, избан акәзар, сара абиблиотекаҿы аус зуеит. Акциа «Абиблионочь» зхы алазырхәыз иреиуоуп Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҩбатәи акласс аҵаҩцәагьы. Дара агәахәара рнаҭон акциа ахьалахәыз, рыҩны иҟаз шәиԥхамшьакәа ажәеинраалақәа ирыԥхьон, икәашон. Ааԥхьара ҳарҭеит, нас, абра аус зуаз рҟынтәи, шәааи ҳәа ҳарҳәан, гәахәарыла, ахәыҷқәагьы гәахәарыла иааит, дара иргәаԥханы, рхатә гәаԥхарала, зегьы иргәаԥхеит ҳәа сгәы иаанагоит, аманшәалара зегьы. Ахԥатәи аихагылаҿы аҭааҩцәа идырбан аԥсшәахь еиҭагоу афильмқәа. Акинозал цәырҵра ҿыцуп ари ахыбраҿы. Апрограмма шьақәгылан хкиносахьак рыла. Ҳҭыхратә гәыԥ зықәшәаз афильм «Џьышәшәына лзыхрасак» акәхеит. Шәызусҭада? Сҽышәҵаар шәҭаху, акәашара шәҭаху? Абри афильм ахәаԥшрахь абрахь ҳааит, избанзар ақалақь аҟны акинотеатрқәа ыҟаӡам. Абра иужьны акинотеатр ахьыҟоу азыҳәан ахәыҷқәагьы иахәаԥшуеит, ҳаргьы гәҭыхыла ҳахәаԥшуеит, даара иаҳгәаԥхоит. Амилаҭтә библиотека аҟәшақәа руаки Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны еиҿкаау Владимир Анқәаб ихьӡ зху аԥсуа литература акабинети еицеиҿыркааит аԥхьаратә хәылԥазы. Иахьырхыҵхырҭоу, иахьеизҳарҭоу, уаҩы иахьиԥыхьашәарҭоу амилаҭ библиотека аҟноуп. Ирыдаҳныҳәалап дара аусуцәа, иалахәу зегьы ҳхы иадаҳныҳәаларц ҳалшоит ари аҩыза ахҭыс алахәхара. Апоезиа ацәаҳәақәа еизыргеит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа, аӡәырҩы ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар са сеибыҭоуп, мыӡыԥҳаӡо абџьар сыҭоуп. Иара убасгьы абиблиотекаҿы џьара-џьара ашәҟәқәа ирылхны иҟаҵан еиуеиԥшым аекспозициақәа. Имаҷҩымызт урҭ ирылхны ашәҟәқәа аԥхьаразы изгаз ауаа. Ас еиԥш иҟоу ашәҟәқәа рыла аиҿартәышьа буккроссинг ахьӡуп. Изакәызеи буккроссинг, аус шԥауеи? Уи уажәы ишәҳардыруеит. Иалышәхуеит ишәҭаху ашәҟәы. Сара хаҭала иалысхуеит Алықьса Гогәуа ишәҟәы «Ас ду». Анаҩс ижәгоит аҩныҟа, шәаԥхьоит, шәанаԥхьалак ашьҭахь даҽаӡәы ишәҭоит. Абас ауп ишеиҿкаау буккроссинг. Аԥсны раԥхьаӡа акәын имҩаԥгаз акциа «Абиблионочь» еизнагеит имаҷымкәа ауаа. Абжьааԥны абиблиотека аҩныҵҟа ҭынчразҭгьы, уажәы ауадақәа зегьы рыԥсы ҭан. Абиблиотека аусзуҩцәа ражәақәа рыла, раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥгаз акциа қәҿиарала имҩаԥысит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.